Thingpijang Christian Church building construction ho ahi ve, ama gollhang ho. Leilai foundation. Ave ave. Up, pin sei nom em nangin? Sei tong un lunggel. Ama gollhang ho ahi ve. Am sei. Sei un lunggel. Ha lheh am na leilai? Ha na hat thei u. Keiho houbung Christian Church building construction ho. Ngam. Na lel lheh e, na natoh hi. Alei tah dan dan hi. Sei ji umlou na. Pai, pai, na gen ngai e, na hat ni. Houin sahdoh tin tiong le. Kipa man be na pi lou diu ha. Kihet talou. Thudoh neocha na ga nei nge. Houin sahdoh doh lou dan theng ji kinei. Pai, pai ha panin. Gollhang lai a toh thei thei toh de. Agilkel gam tauve. Gollhang hon bu thum tauve. Lamkai pa. Ma lamkai na e. Nungah chom ho ga veu tei. Nungah sinu Rebecca Boikim gollhang. Koi tai? Mamoile. Deborah lang ve o kha ve. Ve tang lang ve tang. Ve o. Ve tang. As. Na jachat ham? Oi lang ipi YouTube na sei ham? Tuni nungah chom ho hi ve, amaho fel a fel thei u. Koi tabang kin na nei lou. Nan kou thei e. Boikim ipi na sei nom ga sei te. Ga sei o kha ve. Na lunggel kha ga sei tang. Ga sei loi tang o. Ga sei o. Sei kha. Hoi a, hoi he ma he. Ale. Ka om nu hin adei leu vang a ong ta hi. Nadei leu a ong. Aman umlou ho, amaho, aman bei ho. Adei dei book nen bol thei e. Man bei lou. Ajong le. Ama bou ko aman tam pen. Ma he, them ka, aman he. Deborah, ipi na sei nom em? Asei o. Iti dan a, na lunggel sei tang khat vei be. Share, subscribe ni ko. Ai, nang ga sei o Boikim. Like, share and subscribe. Ai, nang o nang nan bol che diu. Ai, ki support tu diu na. Ai, la o. Pa tang o.